Claro, jolín. Pero bueno, tirando por aquí. Sí. Te puedo indicar, si no preguntas. Sí, pero llegas a una carretera, tío, parece que no. Si hay preguntas, pero ves. En la tercera serie, el primer sitio de Nueva York, en el kilo 67, se lleva María Landa, la tercera de China, 23, tercera de Nueva York, la tercera, 38. La prueba está por el futuro, Sexta serie, María Patricia Ferreiro, 9 de caballo, 22, 16, segunda de Teresa Martínez, de Mariana, de 25, tercera de Catalina Alcalá, de 10, 73, 62. Séptima serie, María Rosa Blanco, de Argentina, 21, 77, segunda Cata Martínez, de la Chica de la China, 22, 10.